qailulah. Salatu khairum minan naum, hana kakheun lagoe. Jiseuôt bak mic, ka tuwoe ku. Roh musoh lom, man kukheun lom. Kutu'oh ku bileue bak lé, ka lheueh azan. Itanyong lom, ka meunyoe takheun lom, kukheun lom beujeuet. Bèk kamoe su bak mic. Hana masalah. Hana lagak su, hana lagak su tan. Nyang jeuet keu meuramah lé hana lagak salah. Nyan nyang meuramah. Na ureueng su hana lagak, tapi salah lom. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Nyan nyang meuramah. Maka beugöt lomba azan. Jadi lomba azan hadiah beurayeuk. Hadiah utama 5 juta. 5 juta. Mah na péng Teungku? Ah, ketua pemuda ka mita cara lakèe bak geuchik. Geuchik Teungku hana péng, lakèe bak ureueng keudè 300 ribèe sapat. Han sép péng, lapor bak camat. Bak camat hana ipeureumeun, jak bak bupati. Tho bupati, Cik Mat? Jak bak Cik Mat, cik droe nyan. 5 juta juara utama nyang azan. Beuna lomba azan, peugöt lomba azan. Ka? Ah, cit meunan. Alèh nyan, peue lom tapeugöt lomba? Aneuk miet ubeut-ubeut peugöt lomba tahfidz Quran. Hafai Quran. Tamat SD 5 juz. Tamat SMP 15 juz. Tamat SMA 30 juz. Nyang tuha-tuha jus wortel. Bèk hu ageuh. Masalah hafai Quran, talo tanyoe ngon di Jawa. Ci Teungku kalon bak TV buleuen puasa ipeuleumah, talo tanyoe. Di Jawa na aneuk miet buta mata ban 12 jihafai Quran. Idiot jihafai Quran. Idiot aneuk miet hana paih ulèe, jihafai Quran. Itanyoe nyang paih meujuama jeuet teuh. Sampai na ureueng peugah bak lôn, ipeugah, "Hayeue that, ku aneuk miet umu 4 thon jihafai Quran." Bak lôn ipeugah, "Kon cukôp malèe tanyoe. Mat sifeuet tanyoe Aceh Teungku, bèk han talo seuri han tatem." Lôn peugah lôn hana hayeue nyan. Meunyoe umu 4 thon jihafai Quran hana hayeue, hayeue that ureueng gampông lôn. Itanyong padum thon Teungku, umu 40 thon han jeuet keu Fatihah. Nyan nyang hayeue. Teugeudang imum yo teuh ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Payah tatu'oh likot, amin. Maka beuna lomba tahfidz Qur-, Aneuk miet peugöt lomba tahfidz Quran. Nyang muda-muda, aneuk miet muda tapeugöt lomba ukeue. Ci deungoe nyoe, nyoe program ukeue, tuléh ho ketua pemuda, tuléh. Aneuk miet muda lomba tajhid manyèt. Peue tajhid manyèt, seumanoe manyèt, peugaphan manyèt, tanom manyèt. Payah meurunoe. Pakon tameurunoe? Tanyoe maté, yah teumaté, syedara teumaté, mandum tamaté. Maka beutadoa, tanyoe udép nyoe kan, nyoe cara seumanoe manyèt. Tanyoe udép lagèe sentée Teungku. Na teuh neueu sentée? Sentée Teungku meunoe sentée. Sentée jameun kon sentée cas lawét nyoe, sentée awai. Tabuka punggong, tasak baterai u dalam. Watèe tasak baterai, tatôp punggong, barô tapeudép, plak hu, barô hu lampu, barô teubleuet mata, rupanya beututôp punggong. Teungoh teubleuet mata nyoe teungoh hu Teungku, neubuka teuh punggong, plak maté Teungku. Tutôp mata, pakon teuhah punggong. Tanyoe lagèe nyan. Pakon malam nyoe mata neuteubleuet, punggong neututôp. Watèe teuhah punggong, tutôp mata. Maka bateue seumayang ureueng teungeut, pakon mata teupet, punggong teuhah. Tanyoe watèe maté, tutôp mata, mata adak teukeudi pih teuhah mata, bola ka putôh meunyoe basa sentée. Teuhah punggong, watèe teuhah punggong iteubiet najis. Nyang keujeuet payah seumanoe, payah tatu'oh, payah beujeuet cara seumanoe, cara seumanoe manyét. Nyoe lakée meu'ah bati, kon teupeurunoe bati nyoe. Nyan manyét, sikalon. Nyang meunoe tanyoe. Watée neuseumanoe, nyoe bak rueng beumeubeudôh beu, meumeujungkat, nyoe beumbeuet. Lôn kalon bunoe ateueh meulasah na teumpat éh saboh ata lagée ata rumoh sakét keunan jeuet taweng éh sab ibeudôh meunoe. Nyan meunoe, beumanyang ateueh meunoe, beumanyang beumbeuet ulée. Keupeue? Watée ka beuet badan meunoe, tanyoe ka sundi, najih iteubiet. Iteubiet najih. Watée taseumanoe, taplée ié, taurot bak pruet, bacut-bacut, tateugon, taurot, beupeulan-peulan ngon iteubiet najih. Bék taurot lagée meurot rueng di meulasah, tateugon habéh-habésan, ituot mai kaya lét ma keumandum lé. Seumanoe manyét, kiban cara ié najih bék ipo lé u ateueh manyét, tapeutông ié seumayang manyét ngat tatu'oh, alheuh nyan kiban cara tabalot manyét. Nyang leubeh peunteng watée peutreun manyét lam kubu. Itanyoe tapeutreun manyét lam kubu, keumeunong ku bak binéh kubu ju tadong ramé-ramé. Di ureuëng geucok tika geutheun, keunoe, keunoe, ju peuduek ateueh. Padahai watée taeu lam kitab kan meunan. Tanyoe lôb lam kubu lagée tanyoe lahé bak ma teuh. Itanyoe talahé bak ureuëng chik teuka ulée-ulée tateubiet. Ya kan? Umumnya hana sie nyang teubiet ngon aki nyang meukarat. Watée tateubiet lahé siap ulée-ulée tateubiet u luwa. Tanyoe tateubiet u donya ulée-ulée, talôb lam kubu ulée-ulée taneuk lôb ho akhirat. Maka ureuëng lam kubu nyang meunoe geudong, geucok rak ulée geupeutreun, geupeuilée keudeh. Siap. Geucok geupreh lé ureuëng lam kubu nyang meunoe lagée tanyoe preh khauri bak Perancis keunan. Siap, geucok geupeutreun lam kubu. Watée geupeutreun, ureuëng nyang preh tanyoe geukheun, "Minha khalaqnakum, wa fiha nu'idukum, wa minha nakhrujukum taratan ukhra." Enteuk geucok tanoh nyang geureuga-reuga. Watée geutreun, watée geumat phon, "Bismillahi millati wa ala Rasulillah," lé phon. "Bismillahi millati wa ala Rasulillah," dengan nama Droeneuh ya Allah dan dengan agama Rasulullah. Cap, tapeulôb lam kubu. Tacok tanoh lhée boh, tareugam-reugam bebe boh soe, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nakhrujukum taratan ukhra." "Minha khalaqnakum." Gata hinoe geupeugah lé Allah, "Wa fiha nu'idukum," nyoe keunoe talôb gata. "Wa minha nakhrujukum taratan ukhra." Hinoe lom akan tateubiet bak kali nyang laén singoh. Artinya tanyoe teubiet lom singoh lam kubu nyan. Peutreun teuk siap, cok tanoh nyan lhée boh reugam. Peuduek bak bahô, peuduek bak keuieng, peuduek bak lipat rot. Seulama tanoh nyan na lam kubu, na bak sajan ureuëng nyan, geupeuringan azeub lé Allah manyét. Nyan meunyoe ureuëng preh manyét paih. Itanyoe ureuëng preh manyét ngon luweue buntong. Lé geukueh kubu manyét dalam trok, duek-duek, peuduek cangkôi, geuduek lam kubu, pi rukok, rukok. Geueu malaikat ma keu lam kubu keu pi rukok. Memang kurang ajar that ka. Lam meuseujid ka pi rukok, lam kubu ka pi rukok. Icok ipasang HP teungku pakai tongsis lom. Ya, selfie lom. Bukan siaran langsung lom. "Hey guys, kamoe lam kubu." Ya, aman-aman mantong, malaikat hana geujak lom. Cangkôi nyang pat sajan, mana geujak malaikat? Na'udzubillahi minha. Ladôm hana seumayang lom. Sampai keu lengan hai nyoe ka abéh watée leuhô nyoe ka asa tadi hana seumayang. Tu ngon hana peue-peue nyoe ka biasa lam kubu ka geuturi lé malaikat. Ka geuturi lé malaikat. Ka geuturi lé malaikat. Entah malaikat cara ma jih. Nyang keujeuet nyang preh tanyoe beureueng gét, maka peugét beuna tajhid manyét. Aneuk muda beuna lomba tajhid manyét. Ureueng inong peugét lomba di Jungka Gajah ukeue dalam rangka maulid ukeue dakwah, soe nyang dakwah jeuet hana meusti lôn. Peugét lomba, peue lomba ma ureueng inong ku? Lomba Samadiyah. Hai Samadiyah cit ka jeuet teungku, lomba Yasin Tahtim, Yasin Fadilah, lomba Samadiyah, Samadiyah tapeugét lomba meunoe beuseuragam. Itanyoe Samadiyah cit insya Allah mandum jeuet, tetapi bak hana seuragam teuh takheun. Sebab jih Samadiyah nyoe macam-macam, mek sampai meunoe nyoe ku. Na ureueng watée phon Samadiyah karena ramé, "Astaghfirullahalazim." Darat noh halazim, darat di halana. Nyang geudeungoe teuk soe ramé meusu ramé halana, geupiôh halazim keu halana. Bak meuseulaweuet na cit nyang hana seuragam teuh. Sebab seulaweuet nyan macam model. Na ureueng meuseulaweuet Samadiyah meunoe, "Allahumma salli ala sayyidina." Tapi na nyang model meunoe Samadiyah, "Allahumma salli afdhala salatil ala." Nyan bèk sampai enteuk watèe troh keunan, sikhan kheun Saidina, sikhan Abdullah Salah. Nyang meudeungoe teuk ramé kheun, ramé Abdullah Salah, piôh Saidina kheun jih. Ha, beujeuet ureueng inong. Dan ureueng inong beumampu baca doa keudroe. Ha, bati na inoe beudôh jak meurunoe bak bati beumampu. Droeneuh ureueng inong, sabe-sabe inong jih na, hana payah rhot lé ureueng agam. Ureueng inong baca doa, soe meulinggai ureueng agam, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu." Oh, ureueng inong tinggai balek laha, "Allahummaghfir laha warhamha wa'afihi wa'fu anha." Meuninggai dua droe, agam saboh, inong saboh, bèk rhot meukeue meunoe, "Allahummaghfir lahu laha warhamhu ha." Ha, ida kheun. Maka meurunoe huwa, huma, hum, hiya, huma, hunna. Huwa seorang laki-laki, huma dua orang laki-laki. Hiya seorang perempuan, huma dua orang. Dua droe ureueng inong huma. Boh inong saboh, huma cit, "Allahummaghfir lahuma warhamhuma." Watèe ramé baru hum, "Allahummaghfir lahum." Nyang habéh gura lom keujadian di Jungka Gajah, meunyoe lahu ureueng agam, laha ureueng inong, meulinggai bencong. Meuhana geuteupeue lahu kon laha kon puta teuma. Lahé rhot meukeue. Allahummaghfir lahé, warhamhé, wa'afihi wa'fu anhé, wa akrim nuzulahé. Geutôi malaikat nyang baca doa brat lom lahé. Nyoe peunteng beuet. Peunteng that beuet. Maka nyoe nyang geupeusan lé Abati bunoe, beuna beuet, beuna beuet. Raya that pahala beuet, nanti lôn peugah nanti. Nanti insya Allah meunyoe jih lôn peugah pahala beuet. Ka? Ha, keuneuk deungoe lé. Meunyoe meunan beumampu, ureueng inong na lomba. Nyoe tapi habéh meunoe. Ureueng inong lomba samadiyah, aneuk miet lomba tahfiz Al-Quran, aneuk muda lomba tajhid mayit. Nyang tuha-tuha peugöt lomba. Oka ureueng tuha. Hai, pa nyang dong meujalan tuha-tuha, peue na lomba cit ukeue di Jungka Gajah. Peue lomba ureueng tuha, Teungku? Ureueng tuha lomba hafai doa manoe junub. Taneuk eu sigoe na tinggai keu mantong. Ka 40 thon geumeukawen, ka tuwoe geukeudang. Na nyang atai geumanoe junub sayang teuh. Kok sayang teuh, geucok ié lé geucrông ié geumat ié meunoe ka geudong bak mon sidroe geuh, lagèe meuhayal. Watèe geuneuk baca doa, Allah. Allahu Rabbi ka tuwoe ku. Allah kibar ka tuwoe ku. Ka 40 thon, ka pat tinggai ku lom. Sidroe ku meunyoe nyan tuwoe ku, laén tinggai ku. Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Ka rôh doa buka puasa kan. Ah, ni. Peugöt lomba, beuna lomba-lomba. Alheuh nyan, habéh tapeugöt lomba, baru tapeugöt dakwah, ya, meunan. Mantap. Buka lé. Hana pri-pri wajéb, ya, musém ka tuha. Hi, hi baru Teungku, musém-musém jameun. Ka beuna lomba. Bèk sampai lomba nyang hana faedah, lomba nyang jeuet keu desya. Toh Teungku lomba nyang jeuet keu desya hana faedah? Aci deungoe, lagèe lomba 17 Agustus. Nyan bak 17 Agustus jipeugöt lomba-lomba, mandum hana pahala. Oh, Pak Kapolsek, ukeue bèk lé lomba-lomba nyang kana nyan. Neuputa lomba, lomba tarék tambang. Itanyoe lalè ngon tarék tambang, tambang nyoe cai gob. Tambang meuh na di Aceh, keu that le tambang meuh di Aceh, icoi gob. Di Geumpang, nyang di Geumpang ureueng jih kan meurakan awak nyoe lam gunong, itamong ikuh ilôk, keudéh lam guha jak cok meuh. Meunyoe tajak lewat Geumpang, malam nyoe jeuet neujak ngon lôn. Lewat Geumpang, keudéh tajak Teungku, untuk lewat Geumpang, itamong na kubu aneuk manyak daerah jih. Bak kubu aneuk miet ipoh keujadian keunan. Nyan kawoe u Aceh Barat Meulaboh. Lewat nyan Teungku neujak, na gampông Sungai Mas nan. Ilôn tuan ka trôh keunan-keunan jak dakwah nyan beuet. Sungai Mas. Keupeue iboh nan Sungai Mas? Karena lam krueng meuh. Lam krueng meuh. Ureueng geutanyoe geujak cok geusawoe, anoe-anoe geupeuék watèe geuhayak-hayak, ka lé meuteumeung meuh. Meunyoe daerah neujak, daerah Panton Luwah, daerah Aceh Selatan, Panton Luwah, Panton Luwah lé Panton Rayeuk, Panton Luwah tang. Na ka tuwoe lôn. Panton Luwah nyan rata rumoh na meusén Teungku. Rata rumoh. Watèe lôn woe malam gurudung, gurudung, gurudung rata rumoh su meusén. Lôn tanyong peue meusén, meusén giléng meuh. Sungai Mas Teungku lam krueng meuh, tapi uroe nyoe ban tapareksa dalam sungai nyan mas, mas cit, mas pario. Mas Joko di dalam. Awak luwa jak cok, tanyoe Aceh duek tinggi-tinggi. Tanyoe tambang meuh, meuh di Aceh na, minyeuk na di Aceh, minyeuk cukup luwah di Aceh. Droeneuh pat bak jalan laén minyeuk. Daerah kamoe keudeh u Peureulak, nyang i Peureulak meunyoe neuék u ateueh daerah Rantau Panyang Peureulak, rata dum lawét nyoe teungoh imuboh. Keunan bak keujadian nyang beureutoh uroe nyan i Sambui Ureueng. Daerah nyan meuh, minyeuk dum ku rata imuboh. Malam baroesa jih lôn daerah nyan dakwah. Rata minyeuk ku tiep malam ipeutreun minyeuk meuntah nyan, minyeuk i Aceh. I tanyoe bak gaki minyeuk, ateueh ulée minyeuk. Ateueh ulée taramah u teubiet minyeuk, boh sawét minyeuk, lam tanoh minyeuk, tapi teuta-eu malam bak galon antri ureueng trok 2 kilo bak preh minyeuk bensin. Hana minyeuk. Gas di Aceh, uroe nyoe daerah Kuta Binjai, daerah Kuta Binjai Aceh Timu, meunyoe neuék u ateueh daerah Alu Imirah, oh man hu lampu leubeh bak Lhokseumawe peungeuh neuku, meuribée lampu ipasang. Iteumeung gas PT Medco, ci teungku tuléh bak HP, neutuléh bak HP Medco Aceh Timur, ci neukalon ipeuleumah nyoe. Begitu gas di Aceh, tapi ternyata tanyoe uroe nyoe hana gas. Ureueng geujak ngon itangeng geutijik tabong, tatanyong geuwéng itangeng santai, tatanyong puta nyan, habéh gas. Sang-sang habéh gas, kuteuga iplueng itangeng. Tapi ternyata habéh gas, hana gas i rumoh. Watée trok bak pangkalan gas, dong antri bloe gas. Nyan dong antri. Tabong LPG bak jaroe, antri dong. Nyang gura kon ureueng inong antri, na ureueng agam lam kawan. Watée na ureueng agam lam kawan, watée siap, idik ka lheueh teubiet, geutulak lé ureueng inong likot, "Maju bang, siap maju." Geukheun lé ureueng inong ikeue, "Oh, likot lam." Arti maju keunak, mundur keunak. Nyang habéh gura gas bak jaroe, ka habéh, tapi taloe gas karab putôh. Geuwoe rumoh geupeugah bak peurumoh, "Ukeue kée lom jak bloe gas lom." Itanyoe lalée ngon tarek tambang, tambang tanyoe icok igob. Beudôh ureueng inong dong bak lapangan nyoe kon buet nyoe 17 Agustus kan? Dong ureueng inong bak teungoh lapangan, bak lapangan lam gampông kadang. Ada nyan di ureueng agam mat HP kamera ilho. Uroe nyoe peue nyang tapeulaku ilho? Ka lagée malaikat Ratib Akib ka awaknyan. I malaikat Ratib Akib geulhôh buet gak, geulhôh buet brok. Ya awaknyan bubuet gak, bubuet brok cit ilho cit. HP bak jaroe nyan peue ata nyang keujadian, mandum ilho. Siap ilho, itanyoe lalée bak lapangan tatarek tambang. Nyang gura nyang tarek tambang ureueng inong, ureueng inong pih kon aneuk gadih mai. Ituboh geu la ilaha illallah bibit son nyan raya. Teurubah meugulé meujungkat aki u langét. Nyang na i luweue lejing ka keu jeuet, nyang hana i luweue lejing puteng. Iteumeung kamera lé awaknyan. Habéh ka kamera lhée 60 dua teugok. Di kamera meutuwah nyan pih hana jeulaih lé, dia teuputoe manok iték di dalam. Nyan lomba hana mendidik dan dausa ikeue ureueng agam laén tabalek-balek. Hinan hi, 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 hi keu agam gob. Dosa cit nyang bak abati pat nyoe dosa. Nyan itu lomba tidak mendidik. Ho Bapak Kapolsek, ukeue 17 nyoe bék na lé nyan. Peue lomba lom nyang hana mendidik? Lomba makan keurupuk. Cok keurupuk iboh bak taloe ilhat manyang, jaroe likot pajoh tangah u langét lagée kaméng pajoh ôn geurundong. Itu mendidik anak-anak kita tidak beradab cara makan. Cara seumajoh bék sira deueng, tapi ka tapeurunoe aneuk miet beumeutangah abah u langét. Hana gét, itu lomba tidak mendidik. Meusti lôn peugah panyang cerita. Soe lom, peue ta lomba lom, le lomba-lomba masôk lam guni, peusaho lam guni kan. Pusok helm grop-grop. Gura tanyoe ureueng Aceh. Padahai lôb lam guni nyang keupeue lomba, riadah hana lomba pih jeuet peugah karu mantong sai deungon lam guni jih pasoe. Lam darurat militer lam guni pasoe ureueng. Keupeue uroe nyoe nyang ka aman mantong lam guni teuh. Kan trok bak keunan bangai. Ka, ci neueu lom na lomba nyang cukup brat parah. Meunyoe tapeugah lomba nyan mandum dosa teuh. Hana nyang cerita hana dosa. Meunyoe tanyong bak lôn teuk lôn peugah. Na lomba nyang cukup kurang aja lom, lomba manjat pinang. Lomba ék pineung, beudôh Pak Geuchik nyang mita bak pineung, ketua pemuda mita bak pineung nyang panyang, koh pucôk, nyeh beuhaloh, boh geumok. Ahli nyan puta lhat di ateueh. Watée lhat di ateueh ayan, sangé, gayung raya ngeurah-rah iek saboh, plôk sabon. Ahli nyan meunyoe na dispenser saboh, kipah angén saboh, lau beuet saboh inan. Laén meunyoe na boh rambot, boh rambot, payong, peuduek bendera siôn. Ureuëng ék 50 droe. Ék watée cara ék teungku rupanya hanjeuet taék sidroe ta-tanyan karena glu that-that, gilhô bahô ngon. Dingon theun bahô-bahô ibayak cok ayan. Theun geutanyoe, igilhô ibloh watée nyoe bayak cok sangé. Adak meusangé parabola, hom cit nyoe cit sangé tôb bu 15 ribée ayu. Watée ék-ék karab trok keudeh rupanya han trok lé, rupanya yue ék lam sidroe teuk, ibeudôh isuet bajée-bajée ngon luweue bola ék. Watée ék jih teungku hana pat gilhô, bak ulée gilhô. Igilhô bak ulée ngon theun igilhô ulée bayak cok sangé. Rupanya bai ék ka trok watée meusireuek ureuëng di miyueb han ék geutheun. Watée meusireuek meupilok gaki brum rhot, watée rhot mumat bak ngon, watée mumat bak ngon karena teungoh rhot mumat bak ileue. Brum teusui ileue. Man ban teusui ileue ureuëng kamera ko ramé. Mampu ada nyang demam bak pineung nyang kan jih keu bak pineung ajaib kan. Pucôk ka ikoh boh teubiet teungoh. Buet tapeubuet. Cit buet kurang aja. Nyan ukeue 17 Agustus ukeue meunyoe na lam gampông nyoe peugah soe tukang peugah geuchik, geuchik, geuchik kurang aja. Nyoe ka karu kée ngon geuchik lé malam nyoe pun. Droeneuh teunang até kée, pane na ka meurusan geuchik nyoe. Meunyoe na ketua pemuda, ketua pemuda kurang aja. Peucit peugét lomba dalail khairat, lomba baca Quran, lomba hafai surat Waqiah, lomba hafai iktikeuet 50 beserta dalil wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadisi qiyamuhu binafsihi wahdaniyah qudrah iradah ilmu hayyah sama basar kalam qadirun muridun alimun hayyun samiun trok bak mutakallimun. Nyan yue hafai bak ureuëng na faedah. Nyan peugét lomba, bék lomba jih nyang hana faedah. Maka lomba-lomba nyang kana lôn kalon hana jeuet, hana jeuet keu manfaat. Lomba meu'en bola cit maksiet dum. Ya, meunan. Meunyoe meunan nyan tapeugét untuk tasambot lahé Nabi. Pakon tapeurayeuk lahé Nabi? Ci deungoe lom. Uroe nyang paleng gét lam donya nyoe adalah 12 Rabiul Awal. Uroe nyang paleng gét lam donya 12 Rabiul Awal. Keu geutanyoe umat Nabi. Keu Nabi geutanyoe nyang paleng gét 27 Rajab. Pakon? 27 Rajab Nabi geutanyoe Isra dan Mi'raj geuteumeung kalon Allah ngon mata ulée. Di geutanyoe nyang paleng gét 12 Rabiul Awal. Itanyong lé ureuëng ngon Lailatul Qadar soe gét Teungku? Gét 12 Rabiul Awal. Meunyoe hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Jadi uroe nyang paleng gét 12 Rabiul Awal. Pakon gét? Karena menyangkut ngon lahé Nabi. Rupanya Teungku bak Nabi tanyoe dumpeue mulia. Mulia Nabi tanyoe droe geumulia, nan geumulia, nan-nan mulia, nan Nabi mulia. Nan Nabi tanyoe Muhammad, nyan Muhammad nyan Allah boh. Kon iboh lé manusia, bak Allah cit ka nan Muhammad. Maka nan Muhammad itu sangat mulia. Peue makna Muhammad? Yang terpuji. Maka nan Nabi nyoe Teungku han jai-jai. Nyoe aneuk miet, ho aneuk miet. Bék kheun-kheun keu Nabi tanyoe, seuring that geutanyoe asai boh nan Muhammad, takheun Muhammad péng toh geunteut teukeujeuet kaméng. Dosa. Soe nyang kheun nyan asoe nuraka. Meusi geudeungoe lé ma keu ma ka hantom pernah geutham, mama ka asoe nuraka. Geudeungoe lé yah keu yah ka hana geupeugah sapeue, yah, yah ka asoe nuraka. Muhammad mulia di Arab, cit nyang bak abati pat nyoe. Watée tajak bak keudè Arab, engku nyang keudè, meusti mubanja lagée nyoe keudè, lagée nyoe ureuëng meukat. Tatamong ju lam keudè. Hana tatusoe nan ureuëng meukat nyan tan di keudè. Tapi ban tahôi nan, Muhammad atau Ahmad tahôi, mubruh ikalon. Muhammad, kam rial, padum péng? 10 rial itu, 10 rial. Tapeugah bak jih, 5 rial, haram itu. Hareuem manjeuet. 7 rial, bismillah itu. Nyang bismillah, cok aju nyoe basa tanyoe. Nyan ban, nyang aneh awak Arab nyan ban tahôi nan Muhammad, Ahmad, ié. Padahai ban tapeuriksa nan jih kon nyan nan. Ya, nan laén tapi tahôi nan Muhammad ikalon. Itanyoe di Aceh lé taboh nan Muhammad, tahôi ho laén ié. Soe cit tahôi nan ureueng Aceh lawét nyoe, bro. Halo, bro. Ya. Nyan tatamah ha saboh teuk, halo, bro, sigoe tateuk ju. Han jek-jek nan Nabi Muhammad. Na deungoe nyak? Peugah bak ngon rumoh sikula nyang hana meurumpok malam nyoe, han jek-jek, desya, soe nuraka, soe jek nan Nabi. Pakon lôn peugah meunan? Sifeuet tanyoe ureueng Aceh, Teungku. Sifeuet tanyoe ureueng Aceh, itanyoe gob han tajek, droe tajek. Maka pakon han lôn bi peuék lam YouTube uroe nyoe, han ék lôn deungoe lé di jek. Kamoe watèe peuék bak media sosial, nyan dua na ureueng suka, tapi na ureueng nyang ejek, ikheun, "Oh, Teungku lawét nyoe gadoh peugah lucu, Teungku pulan, ini itu pane cit péng di lam ulèe, nyan ejek." Maka bèk sampai gara-gara droeneuh peuék nyoe jiupat kamoe desya droeneuh tukang peuék. Hana neuhapôh-hapôh ata nyang kana jiejek lé gob droeneuh desya. Nyan kana. Sebab sifeuet ureueng tanyoe meunan, ku cit neukalon lagu mantong. Nyoe lagu bèk lôn peugah laén. Lagu meunyoe lagu gob han tajek nyoe. Lagu Ayu Ting Ting nyoe ku jameun jiteubiet phon Ayu Ting Ting nyan. Apa ikheun viral Ayu Ting Ting keu ngon lagu Kemana, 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 kemana. Meunyoe basa Aceh peue? Ho, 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 ho. Na ureueng ejek? Hana, hana soe ejek. Iteubiet lagu keudua, Sambalado, Sambalado, Sambalado. Sambalado, Sambalado, basa gob, basa Padang. Tanyoe basa Aceh peue? Belacan. Tapi na tom pernah diejek lé ureueng Aceh, belacan, belacan, belacan. Hana, hana kan? Hantom taejek sebab lagu gob, tapi lagu droe teuh taejek cit neukalon beuh. Nyoe lôn keuramat hana. Tapi insya Allah cukup le bukti peue nyang lôn peugah trok cit neukalon beuh. Neu malam nyoe teubukti nyoe, nyoe kon keuramat berarti, tapi arab-arab toe keunan. Cit neu beuh, nyoe lagu-lagu Aceh jameun saboh. Lagu nyoe pernah viral jameun. Ma golom na HP. Nyoe adak han ék lôn meusu lôn kheun cit saboh. Ka deungoe nyak beuh? Deungoe nyak beuh? Ha, deungoe beuh. Lagu Aceh jameun. Jameun watèe geujak muprang geukheun lagu nyoe beudôh bulèe-bulèe. Meusti teungoh gayôn aneuk miet geukheun lagu nyoe. Dak takheun sampai uroe nyoe dak ureueng tuha ék deungoe. Sang dak abati ék cit geudeungoe lagu nyoe, cit deungoe. Neukalon beuh. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Ya, ya, nu. Ya, ya, nu. Meujampu mirah. Ni. Nyanyi ni. Keuramat ku hana tapi nyoe. Putéh kuneng, ék kaméng. Na teuneuk ék kaméng putéh kuneng. Tuléh. Meujampu mirah ék gajah. Meugajah hana ituri nyan. Tapi si ka mangat ejek, pakon ata droe teuh. Ha, geujak. Maka lôn peugah meunoe bèk payah-payah bak YouTube, hai tadeungoe. Beutôi tapeugah hana paih bak ureueng Aceh nyoe. Maka nan Nabi han jai ejek-ejek, ka ejek lagu bèk ka ejek nan Nabi. Nabi Muhammad mulia, cit kalon lôn peugah keumuliaan nan Nabi Muhammad saboh, habéh nyoe dawa. Ilôn hai meuleumu tulé piôh kamoe hi hék lôn. Ka? Hai. Nabi nyang keuphon geupeugah lé Allah peue Nabi? Nabi Adam. Nyan mandum tateupeue Nabi Adam. Ci deungoe lôn peugah keu Nabi Adam meunyangkot ngon nan Nabi Muhammad. Watèe Allah Taala neupeugah Nabi Adam ngon Siti Hawa, Allah neukheun bak malaikat, "Malaikat, na kamoe ya Allah, fasjudu li Adama." Sujud kepada Adam. Allah geuyue malaikat sujud keu Nabi, mandum malaikat sujud illa Iblis. Nyang hana sujud, Iblis. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Dia enggan dan takabur, maka Iblis nyoe termasuk daripada makhluk yang kufur. Allah geutanyong bak Iblis, "Iblis, nyan pat, pakon han ka sujud keu Adam?" Peue jaweueb lé Iblis, "Nabi Adam neupeugét bak tanoh, lôn neupeugét bak apui. Leubeh mulia lôn ngon Adam, keupeue kuwak sujud keu Adam?" Artinya, iblis merasa diri lebih mulia dari Nabi, nyan sifeuet iblis. Ka rhot? Nyoe keuh sifeuet-sifeuet iblis nyoe ka tamiliki lé tanyoe. Na ureuëng merasa dirinya lebih mulia daripada orang lain. Itu sifat iblis. Ikamoe nyang ka beuet nyoe, nyang ka beuet ladôm. Watée na teungku laén seumeubeuet ban ka peunoh balée, geuduek bak keudée na teungku geukheun, "Peue jak beuet aneuk miet keunan?" Hi teungku nyang po muphom lé. Jameun bak kée geubeuet, malapék kitab geubeuet. Ha, beungéh teuka ramé murit bak gob, ka tapeugah gob bak lapék kitab. I gob ibeuet bak lapék, muphom u dalam. I tanyoe ka u dalam hana muphom sapeue. Maka merasa diri lebih mulia, itu sifat iblis. Ka saboh. Maka bak watée nyan Allah neukheun bak Iblih, "Iblih, meunyoe meunan kah kukutok," kheun Allah. Geukutok, iklik Iblih, imoe Iblih rab beukah langét. Ubé raya iklik Iblih. Iblih na padum pat iklik raya-raya that nyoe. Watée lahé Nabi Muhammad, watée geupeutreun keunoe u donya, teumasok watée geupeutreun surat Fatihah. Kok raya iklik Iblih. Raya that-that nyang duek meuyum Fatihah nyan. Maka na ureuëng ka berpendapat lawét nyoe, lheueh seumayang, "Demi Allah tidak ada Fatihah." Eh, punggong keuh. "Saya bersumpah demi Allah," nyang ka kana kan? Ha, peureulée Wahabi ya. Hanjeuet Fatihah lheueh seumayang. Padahai watée geupeutreun ayat Fatihah, Iblih rab beukah donya nyoe iklik raya that-that di. Iklik. Maka Fatihah nyoe kan, meunyoe basa tanyoe ibu Al-Quran. Ha, ya kan? Ubena bak Al-Quran nyang 30 juz mandum woe bak Fatihah. Fatihah nyan dudoe meuwoe bak bismillah. Bismillah nyan meuwoe bak pertama rot titik kalam bak meutuléh. Ka? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia. Akhirnya watée geukutok Iblih, teuingat Iblih meunyoe basa tanyoe, "Oh man, nyoe geukutok lôn lé Allah cit gara-gara Nabi Adam. Meunyoe meunan lôn ka meuramah uroe nyoe, Nabi Adam nyan beumeuramah kiban cara." Nyan ban sifeuet Iblih lom rupa. Iblih meunyoe ka meuramah droe, beumeuramah gob. Maka na kai nyan bak tanyoe, lheueh meuramah droe teuma meuramah gob. Tanyoe ka lheueh rot bak tutu nyan, nyan tapreh beurot gob lom. Iblih nyan. Sebab Iblih nyan, gobnyan nyan meusambong-sambong. Iblih phon kan? Artinya Iblih di miyueb nyan hantu, alèh nyan jin, macam-macam dum nyan kan? Alèh basa tanyoe jin, hantu, alèh nyan burung, macam-macam. Nyan awaknyan cit ka jatah nuraka. Awaknyan, nyang Iblih-Iblih jin-jin nyan, ka jiteupeue droe jak soe nuraka, Teungku, ka jiteupeue droe jak soe nuraka. Maka awaknyan ukeue susah hai. Maka karena jih susah, peureulèe beususah gob. Meunyoe ka susah gob, baru seunang jih. Hana beutôi? Ha, burung. Burung. Ibu tahu burung, Bu? Kan cicém, burung, burung yang grop-grop ya, poncong. Ah, burungnya pat tinggai? Ha? Ubok bak kantor dewan ni, Ron. Burung, hantu kan bak jrat tinggai. Bak jrat nyan keuneuk hana gét, nyoe basa tanyoe meunyoe tapeugah tanyoe cara lahé lé tapeugah meunoe kan, manusia kan, manusia. Kan bangké, biasa tapeugah kan bak teumpat bangké, bak teumpat mubée na meunyoe manyét, kan mubée na. Bak teumpat hana gét tinggai. Burung nyan hana seunang udép pih. Keu tanda hana seunang jih meujak jih igrop-grop na. Burung ka igrop-grop. Peue tugaih burung nyan? Pajan baru seunang jih nan tujan? Watèe lé peususah geutanyoe. Maka peue tugaih burung? Tijak bak rumoh tanyoe malam-malam, jak tok-tok jeundela. Beudôh tanyoe buka pintoe. Ban tajengok luwa ka hana ureueng. Tabeudôh tatôb lam pintoe. Soe lé? Dudoe tok-tok lom. Tabeudôh tanyoe tabuka lom. Soe lé mayang-mayang lom? Bèk ka mayang hai. Nyoe ka tamong, ka tamong laju. Ka hék tabeudôh tatôb lam pintoe. Dudoe tok-tok lom. Ban tajak tabuka sigoe teuk ipeukeujot nyoe. Watèe lheueh ipeukeujot tanyoe, tanyoe peue tapeugah? Taklik. Watèe ka taklik nyoe kiban burung. Ikhém. Rupanya akai burung teuh susah gob seunang jih. Na ureueng tinggai bak sampéng dayah, meunyoe teungku ka sakét, teungku ka geupiôh, ka hana lé geuseumeubeuet, ukeue seunang até, burung. Tinggai bak binéh rumoh ureueng kaya, gob bloe moto, tanyoe susah até. Takheun, "Ah, dah macet." Peue péng paih that nyan? Ka tapeugah gob hana paih péng, i gob meunyoe hana paih péng, ibi moto. Ban beungoh geubeudôh ureuëng nyan geujak meurunoe moto bak geusurot-surot, geureubum leuek lam lueng, meutasut tagusuk dada, cok lieh. Burông. Maka itulah sifat-sifat iblis, tée susah gob seunang jih, tée jra teungku seunang that até jih, tée geutôb dayah seunang that até burông lempap nyan. Maka meunyoe na udeb dayah tabaca Yasin inan maju dayah jih susah. Ya, burông lagée nyan. Maka iblis lagée nyan, sehingga teududoe teuingat iblis Nabi Adam nyoe kiban cara beumeuramah. Akhirnya ideungoe teuk Allah neupeugah bak Nabi Adam, "Adam, ubena soe nyang na nyang lam syeuruga nyoe nikmati pajoh ju peue nyang hawa. Tapi ingat, nyoe pat sibak bak kayée boh kayée nyoe bék pajoh." Na deungoe? Na. Peugah bak Siti Hawa, "Gét ya Allah, bék pajoh-pajoh boh kayée nyoe." Ideungoe lé iblis, nyoe han geubi pajoh lé Allah, nyoe keuhinoe tapeuramah Nabi Adam. Beudôh iblis meujak rayu teuk Adam pajoh keudeh boh kayée nyan. Han kheun Nabi Adam pajoh. Nyan boh kayée khuldi nyang boh nan iblis. Peue makna khuldi? Kekal. Meunyoe gata tapajoh, gata kekal di dalam. Tapi meunyoe han tapajoh, gata geupeuteubiet u luwa. Nya rupanya iblis ibalek fakta. Ibalek fakta Allah meudeh geupeugah, iblis meunoe peugah. Nyang keujeuet awak balek-balek fakta, iblis cit nyan. Ka? Akhirnya Nabi Allah Adam lheueh kiban bak treb, bak treb teungku singkat cerita, roh neupajoh boh kayée khuldi. Meunan neupajoh boh kayée nyan, teusut pakaian syeuruga, rhot kulah kama bak ulée. Malée Nabi Adam keu Allah, cok ôn kayée syeuruga peugét ngon tôb aurat ngon Siti Hawa. Hikmah nyang paleng rayeuk Allah geupeugét do, peubuet dodoi droeneuh. Donya peubuet dodoi. Dodoi meukati geupeugét. Allah geupeugét donya. Watée geupeugét donya, geucok Nabi Adam geupeutreun u donya ngon Siti Hawa. Cara geupeutreun geupeupisah lé Allah. Saboh sapat geuti. Nabi Adam menurut saboh riwayat di India, Siti Hawa di Jeddah. Kon jeuet sebenarnya Jiddah, jiddun nenek laki-laki, jiddatun nenek perempu, nek nang manusia. Tadi saboh saho geuti, tarek uroe seu-uem meugudum-gudum, hana timoh meusibak bak kayée, hana meusineuk naleueng. Geucok iblis geupeutreun keunoe u donya. Iblis meunan treun u donya nan tuho ijak u laôt. Pertama iblis ijak u laôt. Pakon ijak u laôt? Jak peugah bak eungkôt. Eungkôt, Nabi Adam ka geupajoh boh kayée larangan Allah. Nabi Adam ka geupeutreun u donya lé Allah. Nabi Adam ka beungéh Allah keu Nabi Adam. Jak peuculok eungkôt lé iblis. Maka watée ideungoe lé eungkôt, ibeudôh eungkôt meurata di jak peugah bak eungkôt-eungkôt laén. Nanti teungku kalon lam kitab Mukasyafatul Qulub. Payah tapeugah nan kitab, memang bék tantang meuhi bangai teuh that. Rupanya beudôh eungkôt jak peugah bak eungkôt-eungkôt laén. Watée bak peugah-peugah nyan, neueu lé Allah, oh, ka panyang laju peugah, ha? Maka geucok eungkôt lé Allah geutarek lidah. Sab geupinah lidah bak eungkôt. Nyang keujeuet ubena makhluk Tuhan lam donya nyoe nyang hana lidah eungkôt. Uleue kok bahaya meunyoe itoh gob salah-salah maté, tapi uleue kok panyang lidah, lidah meucabeueng. Kaméng na lidah, leumo na lidah, keubeue ubé sidop swallow lidah. Tapi eungkôt hana lidah geupeugah lé Allah. Nyang keujeuet eungkôt hana lidah. Geupinah lidah lé Allah Taala. Ci neusingoh watée na mugée eungkôt tamong neutanyong, na surée saboh nyang na lidah. Tu'oh lé mugée, empat surée, empat lidah kée neucok. Geupinah lidah lé Allah pakon galak that meuupat peugah-peugah salah gob. Maka ureuëng nyang galak meuupat watée di akhirat geupinah lidah lé Allah. Nyan di akhirat geupinah lidah ureuëng galak meuupat. Di donya geupeukreueh lidah. Pajan geupeukreueh lidah? Watée maté. Watée maté geupeukreueh lidah. Nyang keujeuet lagée bunoe lagu keunan peugah bak palih-palih uleue bunteung. Nyang yo teutinggai iman geupeukreueh lidah lé Allah. Watée maté, watée keuneuk maté beudôh Teungku Imum jak peuratéb nyoe, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét lidah teubiet su lam babah. Ah. Geutôi Teungku Imum peue ok ma kok. Nyoe kupeugah ok bak kah. La ilaha illallah. Ah. Tong keu imum, oh, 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 ka bunoe. Jadi maté mah, nikah Honda gok pakai, oh. Maté hana taba iman, padahai udeb tanyoe beu sagai. Hai, nan teupeue lé, donya nyoe teungku hana yum, watée tabandeng ngon sikrek kalam Allah, la ilaha illallah. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah. Soe mantong nyang akhé kalam jeumeungkheun la ilaha illallah, nyoe keuh gunci modal tamong lam syeuruga. Nyang keubat takheun nyan payah. Jadi, la ilaha illallah nyoe payah jidukung lé amal-amalan nyang laén, beuna seumayang, beuna puasa. Nyoe keuh geutanyoe ureuëng Islam nyang geupeugah lé Allah. Tapi ada kalanya hidayah Allah sigoe-goe keu kafé geubri lé Allah watée geusayang. Watée keuneuk maté kafé nyan udeb, seulama udeb kafé, watée keuneuk maté jeumeungkheun la ilaha illallah, jih ka asoe syuruga. Nyan keuh geutanyoe umat Islam payah nyan, payah tadukung ngon amalan nyang laén. Buka, rupanya teungku. Nabi Adam meunan treun u donya meugeuklik teuk, klik Nabi Adam, un, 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 klik Nabi Adam. Rab 300 thon geuklik Nabi Adam. Ie mata Nabi Adam ro ka lagée laôt teungku, sehingga timoh bak kayée. Timoh dua macam bak kayée bak ie mata Nabi Adam. Nyang peurtama pohon kayu manis, kulét manéh. Alheuh nyan bungong lawang jeuet bak ie mata Nabi Adam. Sehingga lheueh neuklik Nabi Adam karab 300 thon, meutingat Nabi Adam, "Oh, peue taklik teuma bak thon? Siti Hawa ho." Baru tingat keu Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam geujak seutôt di Siti Hawa. Mampu su teungku? Su tapak. Ho geujak, u barat keu. Menurut informasi tanyoe karab trok Bireuen. Meuraya that su tapak geulagak, hai Nabi Adam pih raya. Aki geuraya, tapak geuraya, mungken su. Hana mungken. Na teungoh geujak? Ha? Ge RBT? Soe teumarit watée nyan? Bèk na teumayang. Ha? Kiban? Ya intat lagi cit. Macam mana lom na? Iji bak dakwah bèk na teumayang, han lheueh dakwah. Iji meunyoe peureulèe keuneuk teumayang, geuundang Abdul Somad. Abdul Somad 60 menit peugah haba lé, teumayang ju peue nyang hawa. Nyoe Abdul Wahid. Meunyoe lôn teumayang, cok mimik keuraun ilong bak wong, kudu meuyak jaweueb nyan. Na masalah ipa bati likot peureulèe seuleusai. Kon urusan lôn. Nyoe teungoh geujak. Hamu tu jih lôn pi meuteumé piôh hék riat. Sebab dakwah nyoe ka hana piôh-piôh. Beda ngon dakwah gob. Meusti tadakwah bak TV, tanyoe kontrak padum 300 juta, meusti sithon ijok péng 300 juta. Nyan tanyoe jak tueng dakwah hana teuh jih. 15 menit dakwah. Lheueh nyan na 5 menit tadakwah nyan ikeue idong, ikeue kamera meunan peugah sa bagai palang bak piôh tanyoe siat. Piôh. Alheuh nyan ka reklame, minumlah Lasegar agar hilang panas dalam, macam tu kan. Habéh nyan baru mulai lom dakwah. Tanyoe taduek-duek keudroe mangat dakwah bak gob. 5 menit. Nyan jeuet piôh. Alheuh nyan bayeue meuhai. Tanyoe di Aceh, pat na piôh meukursi dah. Mak, mungken lôn buat duek inoe. Oh, tapeuék kursi, teungku, ipeuék kursi, han ka jeuet duek. Bang ka taduek, ente ka ikoh-ikoh bacut. Alah, meuteungku sira geuduek ka jok sideungoh mantong seudeukah. Sideungoh jok. Idoe ku meukuwoe tu, pantoh lebu trok. Ka keu geugat tadong jok dah. Padahai malam nyoe cit kurang sehat, tuan. Ban trok keunoe ka sakét lôn, ka demam lôn, tanyoe kebetulan meureumpok saudara. Inai meulasah, geupeugah ka geupareksa darah, ka iék darah ka 140 tanyoe. Ka geubri ubat, alhamdulillah ka seumangat bacut. Dan masih ka lôn duek meunoe, ka hai bi kursi, nan ju duek meunoe. Tapi ék cit tadong. Bukai lé. Nyang teungoh peugah nyoe ka geujak Nabi Adam. Watée geujak Nabi Adam meutrok trok u kota Mekah. Watée trok u Mekah, geukalon bukét saboh, Bukét Manyang. Geubeudôh Nabi Adam geuék ateueh bukét. Ingat Nabi Adam nyoe taék ateueh bukét, mudah takalon ureuëng di miyueb. Maka watée geuék ateueh bukét nyan, neumeudoá Nabi Adam. Meunyoe basa geutanyoe, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeurumpok lôn ngon dara barô lôn, ya Allah, neupeurumpok lôn ngon jodoh lôn keulai, ya Allah." Rupanya watée lheueh neumeudoá ateueh bukét nyan, deuh neukalon Siti Hawa teungoh geujak idéh. Maka bukét nyan geuboh nan Jabal Rahmah. Peue makna Jabal Rahmah? Jabal bukét, Rahmah bukét kasih sayang. Ya, keujeuet meunyoe na neujak haji, neujak umrah, iba droeneuh bak bukét nyan. Jadi bukét nyan, watée bukét na tugu saboh, Tugu Manyang. Ilôn tuan jameun watée 2014 lôn tuan jak, roh rak likot lôn ék. Sabab ju bukét kan bak teungoh padang luwah meunan. Rupanya watée lôn jak umrah sigoe teuk, barô teungieng lôn rak keue na reunyeun ningku ipeugét seumén meunan. Ilôn rak likot jameun lôn ék. Watée taék rak likot rak déh, rupanya na ituléh pamflet. Pamflet ituléh ubeuet meunyoe basa nyoe meunoe leubeh kureueng bahasa. Jangan corat-coret. Hai bi cici-cici, hai bi tuléh-tuléh. Rupanya pakon hai bi tuléh-tuléh. Ban taék watée bak tugu nyan, ka peunoh ituléh tu. Padahai hai bi tuléh, tapi ka peunoh ituléh. Peue ta ituléh? Ureuëng tuléh nan jodoh. Nyang agam geutuléh nan ureuëng inong, ureuëng inong geutuléh nan ureuëng agam, awak Inggréh tuléh basa Inggréh, awak Arab tuléh basa Arab, Indonesia tuléh basa Indonesia. Ukôb jai ka ituléh. Ijok polpen dulu ladôm, ijok spidol, ipeusewa lom spidol. Nyan tuléh ureuëng ladôm geuba spidol droe geutuléh. Ilôn tuan han lôn jeuet tuléh ngu. Pakon? Lôn takot meunoe bak tatuléh nan jodoh, ureuëng meutuléh até jodoh gob, reu keu lôn, ka geubuek lôn ngon gob. Pakai dan pakai nyang keunan. Macam pakai jungka gajah dan pakai, han teumeung woe pulang keudeh. Ha, padahai nyang geuyue lé Allah kan geuyue tuléh. Peue cit geuyue meudoa nyang keujeuet ureuëng asai ka lheueh tuléh-tuléh, ka duek lalu meukiek na batée na, batée bibir raya nyang ateueh bukét nyan, duek meudoa. Ya, nyang meunoe cara meudoa, nyan ka lheueh lôn prediksi. Nyang muda-muda, nyang muda-muda, seperti wawa tuboh dong bak jalan. Nyan watée trok keudeh meunoe meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Nyan nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih, ai lheueh nyoe teuh gadih nyoe. Kan bak saban hi mandum. Nyang ka gura nyang ka 5 boh aneuk miet pih teubai beudak geuh nyan aneuk gadih. Nyang gadih-gadih meunoe meudoa trok keudeh. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi keu linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Ya, nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha nungku meudoa cit. Mampu ata lakée, hai lakée jodoh cit. Makanan nungku, lakée tamah. Nyang geujak ngon peurumoh geuh. Geukheun bak peurumoh geuh, nyoe takheun amin beuraya. Amin beuraya geuyue kheun doa, bèk ôk baca. Ukot tuléh akai geuh. Meudoa teuk lam até, bèk deungoe peurumoh geuh. Ya Ilahi, lam até geuh. Maraya lôn meutuah, han deungoe lé ureueng likot. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk, saboh teuk, saboh kana likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureueng jungka gajah meusen tahan that, tapi bodi anco that. Geutôi peurumoh geulikot, amin. Hana geuteupeue doa. Meunyoe geuteupeue doa ngon aneuk batée bak ulée lakoe geuh ma nyang kangkan doa keunoe. Ikeudeh u kuta batée ya woe nyang meudoa nyang keunoe kangkan. Rupanya di peurumoh geuh pih na doa cit ilikot. Ya Allah, neubi lakoe lôn bèk meukawen laén. Di malaikat geuh keu bunoe keu nami nyoe ka laén lom. Kuantok ulée bandua keu ngon lakoe keu jibiak tham tu. Ya, rupanya Nabi Adam lheueh neumeudoa, ka deuh Siti Hawa ideh. Treun Nabi Adam jak meureumpok Siti Hawa. Bak teumpat meureumpok nyan geuboh nan Padang Arafah. Peue makna Arafah? Meuturi keulayi Adam di donya ngon Hawa. Nyan keuh, watée meureumpok Siti Hawa nyan, hana geutanyong-tanyong ngon Nabi Adam, ho kajak baroekon. Bak rumoh soe ka piôh. Cit ureueng tan, cit dua geutok, ho kajak. Ya kan? Hana kheun-kheun lagu pih. Ndak meudeh ka 300 thon ku, kan keuneuk teubiet lagu meusikrek. Meusi tanyoe nungku pasti roh takheun nyan, ka 300 thon pasti teubiet su teusikrek bunoe ku. Andaikan waktu bisa kuputar kembali. Sidroeneuh teuh lheueh neudeungoe lagu nyan kiban peurasaan? Ha? Seunang. Lagu pungo kan. Hana patéh lagu pungo. Itanyoe kan tasimak lagu, hana tasimak makna. Tasimak irama, hana tasimak lagu. Padahai meunyoe tasimak lagu, teungku kakon nyan. Tanyoe karena teupeungaruh bak irama. Lagèe tanyoe teupeungaruh ngon ureueng beuet keunan meunoe. Watèe ikheun lé ureueng beuet meunoe kan. Putai kheun. Putai teupeue dah. Itu sang-sang ka keu beuet nyan. Ya kan? Lagèe tapeungeut ureueng meunyoe hana tateupeue makna, meusti lôn peungeut droeneuh inoe, mandum ék lôn peungeut. Hana patéh. Lôn kheun saboh hadih beuh, sineuk beuh, na saboh hadih, ayat bila peureulèe, ayat Quran lôn kheun teuntang Maulud. Innahu tajubarabat. Kiboh makna teuh. Nyang pungo na han teumeung makna. Nyang lam Quran hana, nyang lam kamus hana. Innahu tajubarabat. Bahasa baleknya innaha tajak barabu. Nyan keu droeneuh batin pikiran kita. Abati na geupeugah 15 thôn lam nong pikiran keu jantong deungoe. Padahai tok bak kèe nyang na ayat nyan. Bukan, eh. Ah, bahasa balek. Nyang keu jih ka reuncana peungeut droeneuh, nyoe peungeut droeneuh, keu mudah-mudah that lagèe nyan jeuet kheun. Ar-rijalu la kumisin lakin kuwasin tansira. Padahai ar-rijalu kan ba ar-rijalu ka ureueng agam bahasa Arab. Ar-rijalu ureueng agam, la kumisin hana kumis, lakin kuwasin tansira lagèe kuah tansira. Meunyoe model nyan, tapeungeut ya. Ini teulapeh bulan ngon kèe tilheuem tu. Hana patéh, lôn kheun laén lam bahasa Arab. Ratiku karabu luhuba fi ijarihim la ya'qilun. Nyoe ayat Quran. Pane ayat Quran bahasa Arab, ratiku telah iretek karabu oleh kerbau. Luhuba ka leuhop fi ijarihim pada ija mereka itu la ya'qilun hana kalon. Nyan habéh dukule lom ya. Ha, bukai lé. Masaan kawanuka la yufrimun. Ciboh mana tu? Tajai teungku hanjeuet nyan. Nyang pih hadang bu pimpinan dayah hanjeuet. Masaan kawanuka la yufrimun. Masakan kawanuka, masakah ngon kah la yufrimun hana kapeureumeun. Cukup mangat meunyoe benda-benda nyang teuneuk peungeut. Nyoe Wahabi, Wahabi, Wahabi tanggong teupluek ngon kèe. Ni nyang gagap bak bati kupeuleueh. Kai lé ho ka trok cerita, nyoe asai lôn peugah nyoe. Nyoe bèk salah bèk nyoe, nyoe kakon. Nyoe cerita Nabi Adam. Sini deungoe bunoe, lagu bunoe. Sini lôn ulang lagu bunoe, sini, nyoe lagu pungo. Andaikan waktu bisa kuputar kembali. Watèe taboh makna ci deungoe nyoe lagu pungo. Andaikan waktu bisa kuputar kembali. Bahasa Indonesia, bahasa Aceh. Andai kata watèe jeuet kugisa bak, nyoe, beutôi? Cina, meusi watèe jeuet tagisa bak thon. Artinya watèe jeuet tatrét. Lakèe meu'ah Abu, kamoe nyang ka tuha-tuha nyang ka na umu 60. Meusi watèe jeuet tatrét bak thon. Tanyoe umu ka 60 tatrét bak thon. Kan payah sôk pampers lah. Nyang ka tuha geusôk pampers. Aneuk miet matrét bak thon, oh ya. Lôb lam pabrik that. Peue lagu anjong pakai. Kai lé. Nabi Adam meunan meureumpok Siti Hawa. Iteubiet su lam babah bandua. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na meuhi beudôh bulée na. Kadang meubulée tan pih beudôh. Hai dah meusulé ka lhée buleuen ka pai dah meusulom dah mah beureutoh thon ku hambom lah. Thon nyang bayeue bayeue. Rabbana zalamna anfusana, hai Tuhan kamoe, kamoe ka meuzalim droe kheun Nabi Adam. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, sungguh kamoe ureuëng nyang rugoe. Sabe-sabe neupeugah, "Rabbana zalamna," kamoe ka zalim ya Allah, "wa illam taghfir lana," meunyoe hana neupeuamphon kamoe. Ternyata doa Nabi Adam mengenai tentang ampun dosa, lakée ampun dosa, meugantung antara langét ngon bumoe, bainas samawati wal ard. Pajan barô ék doa Nabi Adam u langét? Yauma Asyura bak 10 Muharram, alladzi taballahu fihi ala Adam, geupeugah lam kitab I'anatut Talibin, bak 10 Muharram geutueng taubat Nabi Adam. Pakon geutueng taubat Nabi Adam? Geukayét doa, geutawasul doa lé Nabi Adam. Maka dalam doa tanyoe na tawasul. Nan tu'oh tawasul? Tacangkok droe teuh basa Aceh. Jadi ngat mangat muphom tacangkok ho laén. Tanyoe ka cangkok-cangkok udeb tanyoe. Nyan cit kalon bak tabaca doa taneuk kirém Fatihah keu ma teuh nyang ka maté. Taneuk kirém doa keu ayah teuh nyang ka maté. Tapi takayét doa tacangkok bak gob ilée. Ngat geutueng lé Allah. Kadang doa tanyoe hana paih cangkok bak gob. Ila hadratin Nabi, ka keu Nabi lé phon. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa kaffatil anbiya'i wal mursalin, ka ubena nabi-nabi lé. Anbiya-anbiya, nabi-nabi, wal mursalin, dan rasul-rasul. Wa ilal malaikatil muqarrabin, ka kayét ka cangkok bak malaikat. Wa ilal malaikatil muqarrabin, wa syuhada'i wa salihin. Takayét droe, tacangkok droe bak ureuëng syahid-syahid dan ureuëng saleh, alheuh nyan, wa ila ruhi sahibit tariqati, ka ureuëng po tarekat, cangkok ilée keunan. Wa ila ahli sahibit tariqati wa ahli salsilati, nyang po salsilah, nyang po jalan. Wa ila ruhi man ajazani, ka keu ureuëng nyang peutrok ijazah nyang pulang tarekat geutanyoe, ka tacangkok keunan. Wa ila arwahil muslimina wal muslimat, ka bak ureuëng-ureuëng Islam nyoe. Wa summa khususan ila ruhi ummi, keu mak lôn. Al-Fatihah. Cangkok bak gob. Lagée tanyoe pasang listrik, inoe bak keudée nyoe cangkok idéh, cangkok idéh, ngat hu bak keudée nyoe. Ha, bék enteuk ilôn han ék ku jak cangkok keunan, pat cit cangkok. Ilôn bak tiang cit, bak tiang pih bék, seubab na harôh bak pat cit. Ilôn bak pabrik listrik keudéh, jak aju mubuet keudéh. Keudéh Medan bak sigura-gura keudéh, bak pabrik langsong ya, bloe taloe cangkok keudéh. Kan meunan tanyoe ata nyang ka na hinoe tinggai cangkok-cangkok ju, taeu ho nyang ka hu keunan tacangkok. Na muphom dalam peugah? Artinya bak ulama-ulama nyang ka hu, nyang ka na lampu, nyang keunan, nyang ka peungeuh keunan ju cangkok lé, nyang keunan. Nyan, maka Nabi Adam geucangkok doa, nyoe basa tanyoe. Padahai kheun Nabi Adam, "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon dosa kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Nyan bak peugah ngon beureukat Muhammad. Dum ék doa keudéh tumboh u langét ngku. Nyan keu meugok-gok aras. Aras meugok-gok. Nan tupat lé aras? Aras bak langét nyang keutu. Nan tupat langét keutujoh? Ya, ateueh langét keunam. Nyang bék tanyong lé langét keunam tu, ya, ateueh langét keulimong ju. Meugok-gok aras. Maka Allah geutanyong bak Nabi Adam, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad golom kupeugét? Nabi Muhammad golom geupeugét, tapi Allah geutanyong, "Pat katuri Muhammad golom kupeugét?" Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi," watée neupeugét lôn. "Fayanfukhu min ruhi," watée neupasoe roh lôn, ya. Neupasoe roh Nabi Adam, rot ujong gaki ék. Itamong roh rot ujong gaki ék, bak lipat ôt, dari lipat ôt ék bacut-bacut ipiôh bak pusat, dari pusat ék lom u ateueh piôh bak dada, teupiôh bak dada ék lom peunoh bak rukung, nyang keujeuet nyawöng teuh teubiet rot rukung teuh keuneuk maté. Nya trok bak rukung keunoe, "Wa rafa'a ra'si," aku angkat kepalaku, meubeuet ulée Nabi Adam. "Ra'aitu fi qawaidil arsy," lôn kalon bak tiang aras, maktuban, meutuléh bak tiang aras, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah," kheun Nabi Adam. "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Oh, lheueh nan droeneuh meutuléh nan Muhammad, ya Allah. Meunyoe kon Muhammad nyan mulia, peue pasai na nan Muhammad lheueh nan droeneuh? Ilôn Muhammad hana kuturi, ya Allah. Tapi nan mantong ka mulia, ka kupatéh Muhammad nyan cit mulia. Nan mantong ka mulia lheueh nan droeneuh nan Muhammad, ya Allah. Nyan neupeuamphon lôn ngon nan Muhammad. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam, beutôi gata hai Adam." Maka geupeuamphonlah desya Nabi Adam ngon nan Nabi Muhammad. Ngon nan, kon ngon Nabi Muhammad. Ngon nan Nabi Muhammad golom geupeugét. Ngon nan ka geupeuamphon desya. Nyan mulia nan Nabi dia. Geukheun lé Allah Taala, "Adam, gata pih lôn peugét bak Nur Muhammad." Teukeujot Nabi Adam. "Uma meunyoe lôn neupeugét bak Nur, ya Allah, neupeuleumah keudeh Muhammad nyang bak lôn. Hai gohlom lôn peugét, adak gohlom pih neupeuleumah." Maka neukheun lé Allah Taala, "Meunyoe Hawa that ka neukalon Muhammad." "Ya Allah, rindu that lôn keu Muhammad." "Ci beuet jaroe ban 12." Geubeuet jaroe. Watée geubeuet jaroe, deuh bak ukée, nyang bak ukée bak inong jaroe. Di jari jempol kheun awaknyan. Bak inong jaroe ban geubeuet meunoe deuh Nabi Muhammad bak jaroe Nabi Adam. Geubeuet jaroe Nabi Adam geukeucup ngon babah, geusampôh bak mata. Ya, maka neukheun lé Nabi nyoe, "Dub Nabi Adam rindu geuh keu lôn. Maka umat-umat lôn," kheun Nabi Muhammad, "óh watée deungoe nan lôn bak azan, boh di meuseujid atawa di meulasah atawa bak dayah. Keunan watée azan ikheun, 'Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.' Watée tadeungoe meunan neubeuet jaroe laju ban 12. Nyan, peue ata neukheun, 'Marhaban bi zikrillah, qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah.' Keucup ngon babah, sampôh bak mata. Soe mantong nyang peugét meunan sabe-sabe geupeugah lé Nabi, geujamin lé Nabi Muhammad han buta sampai mati. Nya, ubat mata. Na peureulée bék buta? Ha, ka jeuet kheun. Nyang ka buta, Teungku? Ka buta, kiban na peugah? Teuma bék ka kheun lé ka buta, kheun cit laju. Kadang boleh jadi geupeuleumah lom lé Allah, jeuet takeumalon keulayi. Andai kata han tateumeung kalon hinoe donya, han buta, han teubleuet mata, geupeubleuet di akhirat meuteumeung kalon Nabi Muhammad. Nya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ci kalon meunoe. Nabi Adam nyang phon geupeugah lé Allah, Nabi tanyoe nyang terakhir. Nabi kon 25, kon 25 Nabi nyang wajéb turi 25. Meunyoe ikheun lé awak nyoe sikati dua laksa, na nyang peugah 124 ribée droe Nabi. Nabi Muhammad nyang terakhir. Nabi Adam geumeudoa ngon Nabi nyang terakhir. Gara-gara nan Nabi Muhammad geupeuamphon desya Nabi Adam, walau hakikat hana meudosa Nabi Adam. Tapi itulah sebab geupeugah lé Allah. Meunyoe meunan malam nyoe tanyoe nyang ka peunoh deungon desya. Nabi Adam sigoe salah, tanyoe udeb peunoh deungon salah. Kon mulai jaga teungeut-teungeut teusalah, talakée amphon bak Allah. Ya Allah, deungon beureukat Nabi Muhammad. Kamoe malam nyoe hana meudoa ngon beureukat nan Nabi Muhammad, ya Allah. Peue cit, kamoe meudoa ngon langsong ngon Nabi Muhammad. Sebab Nabi Muhammad cit ka neupeulahé keu kamoe. Dan kamoe malam nyoe umat Muhammad. Ya Allah, meunyoe Nabi Adam saboh keusalahan, neupeuamphon ngon nan Nabi kamoe, ya Allah. Keusalahan kamoe umat Muhammad cukup jai. Neupeuamphon, ya Allah, banmandum desya kamoe ngon beureukat Nabi kamoe dan neupeusapat kamoe di akhirat sajan Nabi. Amin ya rabbal alamin. Tanpa terasa, jeuem rab siteungoh sa kureueng biôk waktu Indonesia bagian Jungka Gajah. Sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa, ya, nyang ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén lam kawan nyang han jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na awak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور